5 baris saja buncis kita guys, panen. Untuk bisa panen ya, hanya 5 baris. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, tapi kalian bisa lihat buahnya. Nih. Wow, sampai ke sana. Kan hanya 5 baris. Kita panen dulu ya, buahnya lumayan. Tengoklah dulu guys. Sudah merupak. Sudah merupak. Cepat ada lagi membagus ini kan. Sudah merupak juga ya. Pusing aku membagusin. Tapi cobalah kalian tengoklah dulu bisa atau enggak kita bagusin nanti ya.